Илемлӗ балкон, юсавлӑ лифт тата ҫӗнӗ ҫурт тӑрри. Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсама кӑҫал 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫе хваттерсенче пурӑнакансем хӑйсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Мӗнле ҫумӑр ҫӑвать, шу кайнӑ. Ак ҫакӑнта салӑра кайнӑ, укӑлта кайнӑ, кухньӑра кайнӑ. Тас лартап, витре лартап ҫитмест. Антонина Кузьминана текех ҫумӑр хӑратмӗ. Вӑл пурӑнакан ҫурт тӑррине ҫак кунсенче улӑштарса та пӗтерӗҫ ӗнтӗ. Хваттерсенче пурӑнакансем ӗҫсем мӗнле пынине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Юсавӑн пӗр пайне вӗсем хӑйсен кӗсйинчен саплаштараҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсамалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал хула бюджетӗнчен 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пурӗ 30 ҫуртра ӗҫсем пыраҫҫӗ. Тӑкаксен 25 процентне хваттерсенче пурӑнакансем тӳлеҫҫӗ. Лифтсем, 43 лифтсем юсарӗҫ. Общежитисенче электропроводкӑсене ылмаштарчӗҫ ӗнтӗ. Вот хальхи самантра ӗнтӗ 30 ҫуртра ремонт тӑватпӑр. Вӗсенче ӗнтӗ пӳрт тӑррисене те ылмаштараҫ. Вот ҫак ҫуртра пӳрт тӑррине ылмаштараҫ. Вот юнашар Лумумы 14-мӗш ҫуртра ылмаштараҫ. Паянхи куна виҫӗ ҫуртпа ҫурт тӑррисене ӗнтӗ ылмаштарнӑ. Тата балконсене икӗ ҫуртпа ылмаштарнӑ ҫак 30 ҫуртран ӗнтӗ. Ыттисемпе ӗҫсем пыраҫ. Ҫуртра мӗнле ӗҫсем пурнӑҫламаллине хваттерсенче пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Унтан аукцион ирттерсе подряд организацине суйлаҫҫӗ. Программа ҫитес ҫул та тӑсӑлӗ. 40 ҫуртра юсавсем иртӗҫ. Ӑҫта тата мӗн тӑвассине ҫак кунсенче палӑртӗҫ. Халь крыша витрӗҫ, питӗ савӑнатӑп. Виличчен хоть крыша вилет. Ран шу кайманнине кура куртӑм ӗнтӗ халь. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.